No tšau! Kolmas round Drift Mastersi sarja meile sellel hooajal ja oleme jõudnud omadega Iirimaale. Tuuliselt Iirimaalt, Mondello pargist. Siin on nagu Mondellole kombeks on tulnud täna 3 korda vihma, 3 korda päikest. Praegult on siuke tuul, et tahab rõdult alla puhuda. Aga meil oli just esimene sõitjate koosolek, kus siis selgitati natukene, mida kvalifikatsioonis tahaks näha. Tegelikult rada on tuttav, mingeid muudatusi väga palju ei ole. Öeldi, et clipping pointid võivad erineda, siukene 15 senti võib olla, natukene on muudetud võrreldes eelmise aastaga, nii et tegelikult on kõik lugu suhteliselt sama. Kohe lähme alla ja vaatame selle raja üle, mis ta päriselt kujutab. Aga mulle see Mondello meeldib, nii et seekord Iirimaal olime me siis garaažiboksis Mondello pargi omas, et varasemalt ei ole me seal olnud, meil on oma telk olnud püsti. Seekord panime telgi ka nüüd selles just võistluste jaoks siis sinna pitlane'ile, kus siis kiirelt asjad ära teha, aga öösel ja trennisesside vahel siis toimus kogu elu garaažiboksis, mis oli seal Iirimaal väga 5+, sellepärast et seal olid just väga head seinad ja uksed vahel, et see tuul ja torm kõik jääks nende seinte taha. Boks sai püsti, auto sai välja, koosolekul sai käidud, tehniline sai tehtud, siis oli meil esimesel päeval 2 trennisessiooni, 2 lühikest trennisessiooni. Kuredi pani 3 korda ja käiks sisse nagu. Esimese pealt teist. Põmm tõmbad, jälle esimene, uuesti, jälle esimene, ma ei tea. Käib tühja nagu ja siis... Jah, ta ei saa seda feedbacki nagu seda... ta käib liiga tuima vaata ringi, siis ta ei saa seda asfaldi feedbacki see kast, et ta saaks aru, et tal on nagu mingisugune vasturõhk nagu. Ja siis ta vist ei lahuta seda ära nagu niimoodi või ma ei tea, ma ei kujuta. Küsisid, et 10 eurot per rehvi vahetus, et iga rehvi eest. Ma ütlesin, et me oleme suured staarid ja siis ta ütles, et hea küll, kõik sobib hästi, et ei tahagi raha. Kui trenn? Trenn läks vist hästi. Natuke libe oli, aga muidu oli okei. Et vaadates tagasi nendele Jackiga olukordadele, siis ma igaks juhuks viimase poole maast võtsin tagasi hoidlikult, mitte ei surunud pimesi läbi tomu lihtsalt suvaliselt nagu agressiivselt, vaid ise võtsin tagasi. Nii, aga käes laupäev. Laupäev ehk siis kvalifikatsioonipäev ja enne kvalifikatsiooni veel üks väikene trennisessioon. Mõlemad tuled on kadunud ja juhe on puruks, et need on kuskil tee peal seal, aga muu on kõik okei.
Väga intensiivne trennisessioon. Enne kvalifikatsiooni saime nüüd teha ühe trennisessiooni, 45 minutit. Jõudsime õnneks sõita 3 paari leppe, ehk siis me saime 3 liidi teha. Ja 2 nendest olid minu arust ideaali lähedased. Kindlasti midagi leitakse, aga vähemalt ise jään rahule, nii et täna on tunne oluliselt parem kui eile. Ja ka nüüd vaatame auto üle, paneme asjad püsti. Natukene võtame aja maha, vaatame videod rahulikult üle, sõidud üle ja siis kvalifikatsioon. Tere! Soovime sul, õnne soovime sul, palju õnne, kallis Karo! And he works his way down to initiation. Very fast car. We know this man is an incredible driver. Look at that, right on the white line. Bumper over the curb. This is beautiful stuff so far from Kevin Vasseur as he slams on the handbrake, sets himself up nicely for outside zone 4 and fulfills it completely as he now looks for the easier portion of the circuit. He transitions up to the wall into 6, looks for the second wall run. Job done. Final outside zone coming up. Wheel right to the edge of the track and across the line. He's known in the paddock as one of the fastest. Esimene kvalifikatsioon tehtud, 88,7 punkti. tuli ära, 7 praegu. Tundus võib-olla isegi grammi parem, kui ta nagu väljast paistis. Et väljast vaadates said väga hästi aru, kuhu need punktid kadusid. Stiilipunktid näiteks oli väga suur kadu, 5,5 punkti oli maksimum stiilipunktidest puudu. Sisenemine oli ju hea, agressiivsus oli hea, aga mis oli stiili poolest valesti, kui me tuleme nüüd esimese kurvi läbi, peale ninaklippi oli 3. outer zone, seal poole vahetus. Siis poole vahetus oli gramm liiga vara, mille tõttu oli hästi pikk käsipiduriga lohisemine. Ja sealt lähevad stiilipunktid kolinal. 1, 2, 3, 4, 5. Arusaadav, ka angle correction oli seal, mis sealt oli ka 1 punkt äkki või 1,5. Ja joone poolest oli meil 5 punkti siis 60 ehk siis maksimumist puudu. Ja need olid ka väga hästi video pealt tegelikult näha, et inner zone 2 ehk siis esimene ninaklipp kohe esimeses kurvis oli grammikene liiga sees. Nüüd seesama poole vahetuse koht, mis läks sinna pikka tagasipöörde OZ-i, siis sinna ka oleks võinud olla grammi varem kohe selle välisjoone peal ja siis sellest järgnev ehk siis OZ5 oli ka niisugune paarikümne sentimeetri teema, aga kogu see Driftmastersi kvali top ongi ju tegelikult sentimeetrite või isegi millimeetrite küsimus, et paned sealt natukene siit, natukene sealt ja nii ta tuleb. See kormane vinas on. Yes. Qualifying is over. Kvall on läbi. Esimene sõit 88,7 punkti. Solid. Tean täpselt, mis vead tegin. Teises sõidus läksin neid vigasid parandama ja teises sõidus 89 punkti. Parandasin need vead ära ja tõotas tulla niisugune tummine top 3 kvallisõit sinnamaani kuni viimase kurvini, kus mõtlesin, et panen hullu, aga panin liiga hullu. Ehk siis nagu alati see midagi jääb puudu sellest, et see perfektne run kokku panna. Ma ei tea, miks see aasta nii on, aga alati on see aasta midagi puudu sellest ideaalsest runnist. Aga oma selle põhimõtteliselt 90 punkti sõiduga ei ole mõtet siin nutma jääda. Homme on main day, põhipäev. Vaatame tagasi eelmisele aastale, kui sõitsime kvallis 88,5 siin Mondellos ja lõpetasime poodiumil, siis tegelikult on ju kõik positiivne ja hästi. Taga käib mingi hullem puurimine, nii et poistel on natukene tööd, et see Find on korv tagasi panna oma asendisse, paak uuesti kinnitada, siis paagi need poldid olid puruks tõmmanud või kinnitused, poldid siis läbi sellest kinnitusest. Ehk siis natukene remomist ja üks rooli ots vist vajas ka vahetust, nii et see on väikene lõõt sisse tekkinud. Siis teeme silla ära ja siin ikka.
Peaks hakkama poistele süüa tegema jälle nii kaua, kui neil see removad, saavad pärast süüa vähemalt. Tegelikult ikka on päris palju. Tegelikult ikka vaatan, et... Alguses vaatasin, et ei ole hullu, aga no, head. Vaata siit pealt, Tegelikult on ikka mingi 5 senti. No. Ma helistan kohe Harris Weldworksile. Harril on sünnipäev ka täna. Ja palju õnne, Harri. Tal on seal oma peo kõrvale on hea natukene tõmmata joonised välja, tal on mõõdud olemas, nii et saab juba, lähme tagasi, selleks saaks asi värvis juba. Pühapäev, põhipäev, finaalpäev, tandemipäev. Nagu ikka hommikul alustame sõitjate koosolekuga võistluspäeval ehk siis tandemi koosolekus, siis keskendutakse just paarissõitude hindamissüsteemile. Peale seda kiire warm-up ehk siis top 32 tandem treening. Väga palju seal sõita ei saa, alati pigem niisugune 1-2 treffid, aga sellegipoolest hommikul saad tunde kätte enne, kui läheb juba päris finaalsõitudeks. Classic Mondello top 32 practice. Ehk siis mitte kunagi ei saa top 32 trenni teha, seda kus väeaega on niimoodi, et midagi ei juhtuks ja ei peaks hakkama autot remontima. Iga aasta on niimoodi, ei ole seekord ka teisiti. Ühtegi liidi me teha ei saanud, 2 chase'i saime ja meie selles ühes liidis, mis me tegime, siis Tiin tuli mind jälitama ja Tiinil kadus roolivõime ära või see rihma vahele lendas see mingi rehvi tükk ilmselt ja siis kadus roolivõim ära ja tuli meile otse taga rattasse ja sellest lõi siis tagant kõveraks, nii et siis hakkasime seda sirgu ajama. Peaaegu saime ja läksime ja tegime ühe chase'i, rohkem aega polnud ja nüüd on siis tund aega top 32, nii et saame rahulikult üle vaadata ja panna selle setupi, mis siis peab olema, mis meil eile oli. Kui auto sai ilusti korda, sillad ja jooksud jälle paika, siis oli ka aeg top 32 ja top 32 oli meie vastaseks poolakas Jakub Kroll. Nii, top 32 esimene sõit Jakubi vastu. Meie eessõitjad Jakub jälitamas. Lendasime mõnusa hooga peale. Jakub tegi kohe peale inner zone'i, siis otsid 3 tegi vea, et vajus liiga välja. Saime sealt kohe nii-öelda väikese eelise, mille siis järgmises kurvis juba tegelikult kaotasime, kuna mina eessõitjana siis otsid 4 kõige pikemat hinnatavat tsooni, siis ei fillinud korralikult, ehk siis ei olnud täiesti välimise joone peal, kuna mulle tundus, et siuke lend on sees, et ma sinna ära ei mahu, aga kuna meil oli autole pidamist oluliselt rohkem kui siis eelmisel päeval, siis tegelikult mahtus sinna väga kenasti ära ja ei olnud mitte mingit probleemi. Et sealt siis nii-öelda eelis kadus kohe ja vaatasime pooled Jakub liidima, mina chase'ima ja mõlema poolt väga viisakad sõidud, mõned üksikud vead, aga kaalukoossi ikkagi punktiliselt keskele, mõlemal üks suur viga, ülejäänud oli niisugune, ehk siis punktiliselt tuli see võrdseks ja saime one more time'i, ehk siis pidime sõitma ühe korra veel. 14.9, but Jakub Kroll's lead. One more time. Jakub Kroll right for Kevin Vasseur. It's going to be a one more time, ladies and gentlemen. And they both look at each other and say, well... Nii, teine sõit, taaskord meie ees. Need vead, mida tegime eelmises sõidus, parandisime ära. Liid, väga korralik. Jakubul chase'is mõningad vead, ei olnud temalt ideaalne chase, nii et minnes jälitama oli eelis meil. Inimese peab suruma. Ta oli väga lähedal ja sa tegid mõned vead sõidus, nii et suru lihtsalt täiega. Polishman slams through the gears, the sunglasses on, looking cool, calm and collected as he flicks that car to angle. Kevin Vasseur in chase, so he's going to go away on the inside, takes the cone down but holds onto it as Kroll puts it on a nice lead line, just drops one wheel over the edge of the circuit. Look at this, Vasseur now hunting down the side of that Nissan S14.9 as he fires up the inside again, both onto the wall. Kroll goes on the throttle, but there's no
shaking the Estonian as Jakob Kroll drags him across the line. Oli mingi mägra ka selle ees kuskil. ta oli, ees oli ka sees, ta juhatas teda tegelikult päris hästi. Rattasse, siis parem esimene peaks vaatama, pärast jooksu vaatama, aga sidur on otsas. Sidur peab ära vahetada. Nii, nagu ma ütlesin, peale sõitu tuli aeg sidur ära vahetada. Tegelikult oli tunda, et ta juba hommikuses trennis, et hakkab aeg kätte jõudma. Aga kuna meil siis peale hommikust trenni ja enne top 32 piisavalt aega selleks polnud, nüüd jäi niisugune tunnine ajaaken, siis meeskond tegi head tööd. Selles ajaaknas vahetasime siduri ära, vaatasime veel jooksud igaks jooks üle, sest et parema esirattaga oli kerge kontakt rattasse ja olime valmis top 16-ks vana sõbra Jack Shanahanil. Will lead them out. This is for a spot in the Great Hate, but who will take it? As they fire through the gears, Purser onto the back bumper. Shanahan fires to an angle. Purser can't be shaken, goes on the inside though. As Purser jumps over the curb, a little scrappy from the Estonian as Shanahan puts down an incredible lead line at the moment, but Purser comes back in at outside zone 4. Shanahan fires up towards the wall, flexes the back bumper on the GT86. Kevin Purser can't be in it though, can't find him until the final outside zone. Wow. We knew Purser as Shanahan now starts to creep at the front wheels of Purser's BMW pop off the tarmac. Look at this side by side as Shanahan goes for the back bumper. Purser fires it in. We know that car is whipped up to 100. Shanahan comes in hard though, deeper on outside zone 3 than Kevin Purser as he puts it into outside zone 4. Shanahan shortcuts the circuit, now finds the door of that BMW. Shanahan fighting for it. Purser flicks it towards the wall, back on throttle he goes. Shanahan into it though, onto the rear wheel, looking for the side of the BMW across the line. Jackiga sõidud, mõlema eessõidud olid mitte ideaalsed, mõlemal olid väiksed vead, ehk siis kõik eessõidud olid võrdsed ja kõik siis kogu hindamine mängiti siis tagasõidu peale. Jackil oli üsna hea tagasõit, aga meie olime siis kohati grammikene lähemal kui tema ja sealt siis ka otsus meie kasuks. Yes! Olemas! Tehtud! Väga pikalt puhatega oodata ei saanud, sest et edasi oli kohe top 8 ja top 8-s kohtusime me lätlasega Nikolas Bertansiga, kellega me oleme tegelikult Balti meistrivõistluste aegadel siin oma ajagu kembelnud ja väga palju ka poodiumeid jaganud koos. Et tore on teda uuesti nüüd rajal näha ja seda veel enam Driftmastersi sarjas. Et nüüd oli meil võimalus ka jälle koos rajal sõita. Ta overtake'is Niksnaki. Mida? Could he do it this weekend here at Red Bull Drift Masters round 3? They fire through the gears and look at this. Already some separation opening up as Nicolas Bertans fires that Eurofire 3 wheels off track and another clean overtake as Kevin Purser fires. Nii, kuna Nikolas sõidab nüüd sellel aastal Master siis HGK tiimi alt ja HGK E92-ga, siis see auto on teada kui üks kõige kiiremaid autosid seal üleüldse maailma peal ja praegult täna ka siis Driftmastersi gridis. Küll aga meie oleme ka ühed kiirematest, ehk siis mõlemad teadsid, et on vaja sõita kiire auto vastu, mõlemad teadsid, et on vaja suruda ja juba koha pealt minnes oli näha, kuidas ma võrreldes nagu teiste autodega pidid ikkagi koha pealt agressiivselt kiirendama, sest just koha pealt minekuga on nad väga-väga kiired. Aga saime ilusti järgi ja tõmmates 4. käiku, siis ma vaatasin, et see hoog on nagu nii palju suurem kui muidu
et see ei ole reaalne, et selle hooga sinna ära mahub. Ja viskasime sisse ja üsna kohe oli näha, et ta vajub sealt välja ja ootasin lihtsalt õiget momenti, et kui ma näen, et on 3 ratast väljas, et siis teha see overtake ehk siis möödasõit, sest et Driftmaster siis kui lead ehk siis eessõitja paneb 3 ratast rajalt välja ehk siis valgest joonest välja või mullale, siis on legaalne teha jälitajal möödasõitu ehk siis overtake ida teda. Aga see tähendab ka seda, et kui sa overtake'i teed, siis rollid vahetuvad ja eessõitja, siis uus eessõitja peab lõpetama oma sõidu kui liidija. Et sellisel juhul on kõik õige ja reeglipärane ja sealt tuleb siis kõva punkti kaotus sellele, kes siis esialgselt sõitu ees alustas. Good show. Good. Panin pihta kõvasti ja siit on roheline kõik. Oota, sillad tõenamine. Näe väristama. Top 4 vastaseks oli meil noor iirlane Conor Falvey, kes siis oli enne meid välja võtnud Piotr Vietšeko, James Deani ja nüüd võttis ka meid. Ehk siis Falvey oli hoos oma kodurajal ja saavutas ka oma esimese poodiumi, millele on rõõm. Selle sõidu, jah, seega seal mõtleks kõige suurem viga oli minu poolt seal sõidus ja see viga oli liidis OZ3 ja OZ6. OZ6 läks ratas üle joone ja OZ3 oli liiga sees, ehk siis liid, ehk siis eessõit pani seal kõik paika, kuna jälitussõidud olid siuksed pigem võrdsema poolsed, siis liidiga läks see kaalukaus Falvey poole, ehk siis Falvey edasi finaalsõitu ja meie sõitma 3. ja 4. koha peale Nasser Al-Harbaliga. As the Estonian now looks for the door of the S15, but Falvey's on base as he puts it to the wall and slams onto the roll. Vasseur looks for the door and tags the side of the S15 across the line. Goes green, they're off the line. Kevin Vasseur being asked to lead first as he fires down, and you can see Havali onto the back bumper, not giving him room to manoeuvre as they fire door to door over the hill here at Mondello Park. A spot on the podium awaits. They go drop down onto the inside. Havali takes a short line now, finds himself back up onto the door of the carbon fibre BMW. They fire up onto the wall outside zone 6. Havali gives Vasseur the room to manoeuvre, now dives up to the door against as he pushes Kevin Vasseur across the line. Juba 2 korda OZ3 missinud. Too grippy. 3. ja 4. koha sõit. Hea sõit mõlema poolt. Nasser oli väga hästi järgi, paremini kui ma arvasin algusest peale ja tegelikult lõpuni välja. Meie poolt kõige suurem viga või punkti kadu tuli ilmselt OZ3 jällegi, kuna auto oli niivõrd gripi ja rajakonditsioonid muutusid ka, siis mida hilisemaks läks, seda kehvem oli saada kiirendusmaalt sihukest hoogu sinna sisenemisse, mida varem said, et sellise pidamisega siis läbi tulla. Ehk siis raja olukord muutus kogu aeg, pidid üsna palju genereerima, mida ja kuidas teha ja palju muuta. Aga enam-vähem saime sellega hakkama. Ainuke asi, mida ma teadsin teise sõitu minnes, oli see, et ei jäta mitte mingit võimalust ja tuleb pushida 100%. Well, ma ütlesin talle, et ta peab tegema seda, mida kõige paremini oskab, nii et tehke nüüd omad järeldused. Yeah, here we go. Light goes green. That's how Al-Harbali comes off the line. In hot pursuit as he jumps straight onto the back of that Nissan. He tags him on initiation. Oh, and he forces him off the track. Wow! Oota. Ta ei olnud gaasil. Jaa. No nii, järelsõidus möll hakkas pihta juba enne, kui foor roheliseks läks. Ehk siis Nasser üritas teha ideaalset starti. Päästis siduri enne, kui nägi rohelist tuld.
see aga vist ehmatas teda nii palju ära, et mina juba hakkasin ka koos temaga kiirendama, aga ta hüppas kohe pidurile uuesti, sest ilmselt ta arvas, et ta tegi nagu vale stardi. Kui seda nüüd täpselt vaadata, see on niimoodi, et ta hakkab minema ja pidurdab kohe. Mis siis kohe stardis selle esimese hetke mineku, mis on kõige olulisem, rikkus nagu selle rütmi parajalt ära. Küll aga õnneks lasi ta ise, siis üritas nii kähku siis eest uuesti ära saada, et lasi oma rehvid põlema ja ma sain talle väga ilusti tagant järgi. Ja ma arvan, et see võib üks põhjus olla, miks ta esimesse kurvi pidi nii pikalt kässari otsas lohisema. Et ta ise selle kiirenduse sellega nagu rikkus endal selle hoo natukene ära ja siis pidi hästi pikalt lohistama, et mitte siis ninast üle sõita või täiesti sisekurvis olla. Hoidis hästi pikalt käsipidurit, aga mina, kui mul mitte midagi teha pole, kui sa tahad võita, siis sa lähed seda sõitu suruma ja ei arvesta sellega, et eessõitja on käsipiduri peal veel pikalt, kui sa peaks juba ammu olema gaasi peal. Olin 100% veendunud, et see ei olnud minu viga, sest et ühtegi korda sükest olukorda ei olnud mitte kellegiga, ei trennis, ei tandemites, ei mujal. Ja kohe, kui see moment oli, ütlesin saatesse ka, küsin, et kas see oli väljas ka niimoodi, et ma olin nagu üsna veendunud, et see ei ole. Ei saa olla lihtsalt, et oled liiga agressiivne, et kui muidu oled ikkagi pead nagu pushima ja hüppama ja veel enam eelmine sõit, siis jäi sealt väike vahe sisse, kui tegid samasuguse mineku, eks ju. Et siis õnneks ka kohtunikud nägid seda sama, mida mina tundsin või nägin autos seest. Ehk siis saime võidu sellest sõidust. Yes! Podium! No! Let's go! Congrats, man! Ja kokkuvõttes siis Iirimaalt 3. koha ja sellega ka esimese poodiumi sellel aastal, ehk siis 2 võistlust oli peetud. Esimene oli väga positiivne, teine nüüd oli paras pettumus peale seda tehnilist katkestamist, ehk siis 3. üritusel tulla tagasi poodiumile oli äärmiselt hea ja meeldiv tunne kogu meeskonnale. Tühi veel! See ei ole tühi. Kokkuvõtteks Iirimaalt siis 2 aastat järjest 3. koht, poodiumi koht ja oli meile väga vajalik üldarvestuse punktiseisu jaoks. Sellega siis tõusime tagasi esikümnesse, täpsemalt 8. positsioonile. Kohtame juba Affenistos. Aitäh teile kõigile, et te meid endiselt pooldate, toetate, soetate meie merchi, mis meid rajal hoiab. Tšau!